État d'équilibre d'un système. Soit la réaction AA plus BB avec deux sens CC plus DD ou A, B, C, D, les coefficients stœchiométriques. QR est défini par le quotient C puissance C, D puissance D sur A puissance A, B puissance B. Et c'est le quotient de la réaction associée à la réaction dans le sens 1. On ne fait figurer dans l'expression de QR que les concentrations des espèces dissoutes. Alors, pour les solides, on prend la concentration égale à 1. تحاول تقلب عليها لقيتيه solide, concentration égale à 1. Et la concentration de l'eau égale à 1. بالنسبة لهذا العام, tant qu'on ne parle pas d'estérification ou d'hydrolyse, la concentration de l'eau كتبقى دائما égale à 1. À l'état initial, le quotient de la réaction كيتكتب نفس التعبير، كنزيدو ليه ديك I, on indique بأنه راه l'état initial. كيكون عندنا تعبير بحالو الا بغينا ندويو à l'équilibre كيكون نفس التعبير، juste عوض ديك I غادي نزيدو E Q indiquant باننا l'équilibre. غير في هذه الحاله le quotient de la réaction كنسميوش Q R équilibre، كنسميوه K، وهذيك K كتسمى la constante d'équilibre. La constante d'équilibre K dépend uniquement de la température. هي ما عندها علاقة بتا حاجة إلا ب la température. Lorsqu'une transformation n'est pas totale, la transformation associée peut s'effectuer dans les deux sens, ce qu'on appelle des transformations réversibles. Notez bien, une fois l'équilibre atteint, c'est un équilibre dynamique. On a deux réactions qui se produisent dans des sens opposés, mais avec la même vitesse. Des exemples d'expression de QR, cas des solutions homogènes. Lorsqu'on parle de solutions homogènes, sont des solutions de la même phase. D'exemple, I2 plus 2S2O3 de moins donne 2I moins plus S4O6 de moins. L'expression de QR, c'est I moins au carré, SO4 de O6 de moins puissance 1, I2 puissance 1 et S2O3 de moins puissance 2. Si on prend une réaction acide-base, CH3COH plus NH3 donne CH3CO moins plus NH4 plus. L'expression de QR s'écrit de la sorte. Une autre réaction d'oxydoréduction, MnO4- plus 5Fe 2 plus plus 8H plus donne Mn2 plus plus 5Fe3 plus plus 4H2O. H2O ما كتدخلش في l'expression ديال QR. ولا خدينا des solutions, le cas des solutions hétérogènes, فاش كيكون عندنا un solide, par exemple le cas ديال النحاس plus الفضة, Cu plus 2 Ag plus donne Cu2 plus 2 fois Ag. On a deux métaux, Cu c'est un solide, Ag c'est un solide, alors on n'intervient pas dans l'expression de QR qui est égal Cu2 plus divisé par Ag2 plus au carré. De la même manière pour Cu2 plus plus 2OH moins donne CuOH2 solide, QR c'est égal à 1 divisé par, et de même pour Ag plus Fe3 plus ce que donne Ag plus plus Fe2 plus QR, Ag plus plus Fe3 plus sur Fe3 plus, Ag étant un solide n'intervient pas dans l'expression de QR. Alors si on cherche à savoir les prévisions de l'évolution du système, فين كتمشي المجموعة؟ يكون عندنا un mélange initial، بغينا نعرفوا شكون هما les réactifs، شكون هما les produits، واش la réaction évolue dans le sens 1 ou dans le sens 2. Généralement un système va évoluer de façon que QR tend vers la valeur de K. يعني كنقلبوا على QR، الا كبيره QR خصها تصغر باش تولي بحالها بحال K، ولا صغيره QR خصها تكبر باش تولي بحالها بحال، ولا كانت QR égale K هذاك راه l'état d'équilibre. La réaction AA plus BB donne CC plus DD avec QR égal. On en distingue trois cas. K est égal à QR initial et QR initial sur K égale à 1. Le système est en équilibre et n'évolue dans aucun sens. La composition du système est constante. Le système est en équilibre، يعني كنمشيو لليمين ما كنمشيو لليسار كيبقى هو هو. Par contre إلا بغينا نديرو واحد الرسم توضيحي، la flèche هي ديال QR sur K. كنبداو ب la premier cas فاش كيكون عندنا QR sur K égale 1, alors c'est l'équilibre. Le deuxième cas الا كانت K كبر من QR, QR على K inférieur à 1, alors l'évolution spontanée se produit dans le sens direct, sens de consommation des réactifs. Sens direct, ça veut dire K كبر من QR I كبر، اذا QR صغيره يعني QR خصها تكبر باش توصل ل K. Alors QR doit augmenter, alors le système va évoluer dans le sens de formation de C et D, c'est-à-dire dans le sens 1. الا رسمنا une fléchette بحال هكا وعندنا évolution du système dans le sens direct. انا كيعجبني نكتب K هي الاولى باش نقارنها مع QR. كنكتب K، كنكتب حداها QR، supérieur QR. داكشي اللي درت بالازرق هو مع داك supérieur كيعطينا le sens de la réaction. هنايا c'est le sens direct. De la même manière, إلا كانت K inférieur à QR, QR sur A supérieur à 1, l'évolution spontanée dans le sens indirect, QR sur K كيكون هو أكبر من واحد، alors خصو يصغر باش يولي يساوي واحد. عندنا évolution du système dans le sens indirect. Notez bien, dans le cas où عطونا une réaction لقينا K inférieur à QR, évolution dans le sens indirect. أول حاجة الله يرضي عليكم تقلب المعادلة، il faut inverser l'écriture de l'équation. يعني حنا مولفين دائما les réactifs كيكونوا في اليسار، les produits كيكونوا في اليمين. هام وهام جدا lorsqu'on modifie la quantité de matière de l'une des espèces chimiques présentes dans un système chimique à l'équilibre, l'évolution s'oppose à cette modification. فاش كنزيدو شي حاجة عفاكم la réaction s'oppose لهادي. إلا زدنا واحد النوع la réaction كتمشي في المنحى باش ينقص داك النوع. Si une espèce chimique est apportée زدناها، l'évolution se fait dans le sens de sa consommation. Si une espèce chimique est éliminée, l'évolution se fait dans le sens de sa production. Exercice. On réalise le mélange suivant. On a trois solutions à mélanger. Le volume ديال كل وحده V1 V2 V3 V4 كيعطيونا les couples. كيطلبوا منا نكتبوا les équations، نحسبوا QR نقارنوها مع K ونلقاو le sens d'évolution ديال le système. On a une solution d'acide éthanoïque, une solution d'ammoniac, une solution d'éthanoate de sodium, une solution de chlorure d'ammonium. L'équation الاولى كي غير l'équation de l'acide éthanoïque et l'ammoniac. L'acide éthanoïque هو CH3 كح plus NH3 هي l'ammoniac، غادي يعطيونا CH3CO au moins plus NH4 plus. Calculer le quotient QR, on a la réaction. Alors QR, c'est CH3CO au moins NH4 plus divisé par CH3COOH NH3. Soit V, c'est la somme des volumes. هذا هو le volume de la solution. باش نحسب انا les concentrations. CH3CO moins c'est C4V4 sur V اللي هي V1 plus V2 plus V3 plus V4. De même pour NH3, de même pour CH3COOH et de même pour NH4+. Le QR, si on remplace, vu بأن le volume عندنا بحال بحال و les coefficients stœchiométriques أيضا بحال بحال، غادي تبقى ليا غير C4 V4 C3 V3 على C1 V1 fois C2 V2. Tout calcul fait, PNA 4. من بعدها on doit calculer K, la constante d'équilibre K. في les acides et les bases مهم نعرفو نحسبو K، ومهم أكثر نعرفو نستغلو Ka و p و pKa. فاش كنكتبو l'expression ديال K كنضربو في H3O plus الفوق وفي H3O plus لتحت، كتبان لنا في هاد l'expression عندنا la base fois H3O plus fois NH4 plus. إذا هادي هي واحد على Ka ديال هاد le couple، الأخرى غتكون هي Ka اللي غتعطينا هي Ka ديال le couple الاولاني divisé par Ka ديال le couple الثاني اللي هي 10 moins pKa ديال الاول على moins pKa ديال الثاني. En fin de compte غتعطينا هي 2.5 10 puissance 4. 2.5 10 puissance 4 هادي nettement supérieure à 4، كبر من 4. Enfin la réaction est totale. Indiquer le sens d'évolution. On a K est égal à 2, 5, 10 puissance 4, QR égale à 4, K كبر من QR. K كبر من QR كيعجبني ندير انايا K كنبعد عليها شويه كبر من QR وكندير هذا الخط وكنعرف بانه c'est le sens direct. On conclut que le système évolue dans le sens direct. Remarque, tant que K كبر من 10 أس 4, la réaction est totale. Un autre petit exercice. Le système chimique est constitué de zinc, d'aluminium, des ions zinc de concentration et des ions aluminium de concentration. On nous donne la réaction chimique, écrire l'expression de QR, indiquer le sens d'évolution. L'expression de QR بالنسبة l'équation اللي الفوق هي QRI égale Al3 plus puissance 2 على Zn2 plus puissance 3. Al et zinc sont deux métaux ما كيدخلوش. C'est égal à C' au carré divisé par C au cube. Indiquer le sens d'évolution de la réaction, on doit Calculer QRI, tout calcul fait, ça va donner 1,18 5 10 moins 3. Vu que K c'est 10 puissance 93, alors QR est inférieur nettement à K. إلا بغينا نديرو l'écriture في جهة أخرى, alors K est supérieur à QR, on conclut que le système évolue dans le sens direct.